Мамсыраты Хаджумары цард ӕмӕ йӕ хӕстон фӕндӕгты тыххӕй радзырдтой Дзӕуджыхъӕуы ӕртынӕстӕм скъолайы ахуырдзаутӕн. Гом урок ацыд ветеранты советы. Мадзал сбастой номдзыд сгарӕг ӕмӕ фӕзминаг хистӕры райгуырды бонимӕ. Мамсыраты Хаджумары цардвӕндаджы тыххӕй скъоладзаутӕн радзырдта КГБ-йы булкъон Булацаты Махарбег. Сывӕллӕттӕн басусӕг кодта советон сгарӕн службӕйы куысты цымыдисаг цаутӕ дӕр. Ветеранты советы куыд фехъусын кодтой, афтӕмӕй ахӕм уроктӕ кӕндзысты арӕхдӕр. Начнем мы. Сывӕллӕтты фыццаджыдӕр зонгӕ кӕндзыстӕм не мзӕххон хъайтартимӕ. Уыдон сты райгуырӕн бӕстӕйӕн йӕ цард чи нӕ бавгъау кодта, ахӕм 34 хъӕбатыры. Ӕрмӕг бацӕттӕ кодтам. Уроктӕ куыд цӕудзысты, ууыл дӕр бакуыстам. Скъоладзаутӕн гом уроктӕ араздзыстӕм къуырисӕр бон ӕмӕ цыппӕрӕмы. Хаджумар Мамсуров. Мамсыраты Хаджумар у ӕнӕмӕнг зонын кӕй хъӕуы, ахӕм хъӕбатыр лӕг. Уый хауы канд хистӕр фӕлтӕрмӕ нӕ, фӕлӕ ма царды фӕндагыл ӕрлӕууынмӕ чи хъавы, уыцы фӕсивӕдмӕ дӕр. Фӕрстытӕ мӕм лӕвӕрдтой, уый та ууыл дзурӕг у, ӕмӕ сывӕллӕтты фӕнды сӕ хъуыстгонд ӕмзӕххоны тыххӕй фылдӕр базонын.